Sine inverse open parenthesis square root of 3 close parenthesis divided by 2 close parenthesis. Sine inverse 1/2 plus cosine inverse 1/2. Cosine open parenthesis tangent inverse open parenthesis 3/4 close parenthesis close parenthesis. Cotangent inverse open parenthesis minus square root of 3 close parenthesis. Tangent inverse square root open parenthesis 1 minus cosine x close parenthesis over open parenthesis 1 plus cosine x close parenthesis close parenthesis. Secant inverse open parenthesis 2 over square root of 3 close parenthesis. Tangent inverse open parenthesis 4 over 3 close parenthesis minus tangent inverse open parenthesis 1 over 7 close parenthesis. Cosine inverse open parenthesis minus 1 over square root of 2 close parenthesis.